Buenas, te habla tu otorrinolaringólogo, el doctor Carlos Torres, y hoy vamos a estar hablando sobre un tema muy interesante, los ronquidos. Típicamente los ronquidos ocurren porque hay una obstrucción parcial de la vía aérea superior que cuando el aire pasa causa vibración de los tejidos. Algunos de los factores de riesgo que aumentan la probabilidad de roncar incluyen el sobrepeso, el consumir alcohol antes de acostarse, problemas anatómicos que puedan limitar el espacio de la vía aérea. El ronquido puede ser un problema de salud cuando también interfiere con el paso del aire y limita el flujo del aire, lo cual conocemos como apnea del sueño obstructiva. Los ronquidos se pueden manejar de una manera conservadora, como viene siendo la pérdida de peso, terapias posicionales donde se considere dormir de lado en vez de dormir boca arriba. También existen soluciones permanentes como vienen siendo la cirugía para abrir el espacio y evitar la vibración de los tejidos. Esto ha sido todo por hoy. Si tienen alguna duda, no duden en contactarnos.